Kawlpa man in no bang khial ken ko bang ma. A man tak set set. Joseph Kham. A ban ong pai ta. Ghost, di mu mana sti dia. Host, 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 host. Tu pa mi la te pen host. La ji no, nu pa mi pen host. Host. Host khu la brave ni di di host am. With that? Say again. Sakol tong pai hi. Oh. Ino mo hu dia. Isu wa. Na thei na bo. Kami du ho ma isi di bo ya lo. Isi di du ke. Tu pa sung suat a sung ong dia ke ko pa, rang ko pa ni ke pa ba mana lom dia sung khet. Lungdam bawl a pen, ni sia le pa mang hi. Lungdam bawl thu gen pen ci nak lo. Tuni. Sa khat tit. Sa khat tit. Ai, na sa tu sa. A neu 10. Hi inn sungah. Lai Siangtho sim thei ding in ah. Mimi. Mimi, Joseph. Mimi cin no le ma di ya. Di ka ba thema. Ka ba thema. Ina zo lai thema. Joseph te ta. Gen thei ding in ah, Pasian thupha. Tuni. Dia cheng kha ma. Tuni in ah. Christmas ma. Christmas a. Ta tami thema ku a tuan se la nga pui ma. Ta te Pasian thu nong hin sak. Kong ke ma. Tua hi ciang i. Tu sia tu ya sia e. Ke gen gen kun lo in lo. Nai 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 ta bo ta cia e. Kai ta nai. Dong a ka dik pen, sa thei lo ai ka lo. A ku le kha. Sung pia le. Ma le, ma sung pia le, mo le sung pia le. Ma sung pia le, ma sung pia le. Gen thong, sung pia takin gen thei lo, a pa le min dong gen thei. The Bible Psalm 25. Lai Siangtho. Psalm number 1. Psalm. The Lord come and bring the bush and he told me. The Lord come. Pasian in hih gam sungah. Oh God, Father, you test. His God will abort the talenta. Pasian thupha a gen thei dingin hih leitungah hong omsak ahih manin ah. Baby, come, you did well. Naupangte lakah zong. You did the devotion. Pasian thu hong gensak. Jesus lakah nu wali au the love with cancer to do his service. Jesu le naupangte kiphawk dan, kei zong Jesu le naupangte ka kiphawk. I will tell the poor I see to will a goshen. Peace no power. နာ အကုန်လုံး နားမလည်ဘူး။ ဘာဖြစ်လို့ပြောရလဲ။ နွားတတ်တော့ကတော့ ဘုရားကျောင်းတော်ကတော့ လူများလို့ရှိရင် ကျွန်တော်က ကြည့်လို့ရှိရင် နွားအကောင်ကြီးကြီး ကျွန်တော်တတ်လို့ရှိရင် မဟုတ်ဘူးလား။ ဘောင်းလူမ ဘောင်းလူမ ဘောင်းပါမချို။ နွား ဘာလဲ။ ယောက်ျားလား။ ယောက်ျားလား။ မိန်းကလေးကြည့်တာလေ။ မိန်းကလေး။ မိန်းကလေးလား။ အဒီလား။ ဆင်းလား။ ဟွာတော့ ပိုက်ဆံဘယ်လောက်ပြီးလဲ။ 50 50 50။ 50။ 50။ အဲ့ဒီလူက တူလီပင် စက်သားစက်ရုံမှာလုပ်နေတယ်။ အဆက်ဆက်ကျိုးဆက်နေလိုက်လို့ အဲ့ဒီစက်ရုံမှာလူအများကြီးလုပ်တာ။ သူအဆက်ကျိုးမီတမီတကဆက်မဟိ။ ဘာလုပ်တယ်လဲဆို အိတ်လိုက်တဲ့လုပ်ကိုလုပ်။ မရလိုက်ဘူး မီတမီတကဆက်။ သူကညနေကျတော့လူတွေတွေ့ပြီးတော့ သူကဒီနေ့မီတကဆက်ဆက်ပြီး ဘုရား ပြောကြည့်မျိုးပတ်ကြ။ ဒီမှာဒီဆက်သေးမဟုတ်။ ညနေပြန်လာတဲ့ခါကျတော့ သူကမူးလာ။ တော်ဒီတိုင်းလုံးကြည့်ရ နန်းတော်ဆောင်ရ နန်းယူထဲရ။ သူတို့က တော်ဒီကြည့်ရ တစ်နှစ်လုံးမှာ နိခတ်ရှစ်ဆက်ရန် ပတ်ပတ်လုံးလုံး ကာခတ်လုပ်ရန် ဆံရန် ကာခတ်လုပ်ရန် အလုပ်ထဲမှာသူကတော့ကိုယ်ပဲ မပူဘူး မအီဘူး အိမ်ပြန်ရောက်လို့ရှိရင်သွားတယ် ဘုန်းကြီးကျောင်းဆံမောင်နဲ့ တနေ့တနေ့အလုပ်လုပ်တာသူပင်ပန်းတယ်အများကြီး ဒီခါဒီခါဒီနတ်နတ်စပူနာကျူရံ ဒါပေမဲ့ပင်ပန်းဘယ်လောက်ပင်ပန်းမှတစ်နှစ်ကိုတယောက် ဘာလို့ဟိယံဘာဟိပင်မဟိယံ သူရဲ့သမိုင်းကြောင်းကိုပြောမယ်ဆိုရင် ကတာထူဝန်ကတုံးကဲပတ် သူတို့မှာမိသားစုငါးယောက်ရှိတယ် ကိုင်းကွန်တဲငါဖောက်ဟီ သူကအငယ်ဆုံးသားဖြစ်တယ် အငယ်ဆုံး ตัวเนี้ยเป็นตะนุนี่ ตะนุนี่ ဒါပေမဲ့ ตัวเจ้านี่นะ အစားလို့ကောင်းတယ် ลุงเจ้า ทงเจ้า ลุงเจ้า သူမိသားစုသူ့ကိုအလိုလိုက်တယ် ตัวอินกวนเตเป็นนวมสมามาวี ตัวเนี้ยเป็นอลุงซิมแมนแมนลูก သူပြည့်သူကြီးလာတယ်သူပြည့်ကြီးလာတယ် အတော့တတင်အဒျန်တဲအုံတိုတိုဟီ လူပြိုရွယ်ရောက်လာတဲ့ခါမှာ သူတဲပဲပဲတော့ သူ့အိမ်ကနေမိန်းမပေးစားတယ် ตัวอินกวนซุงเป็นนุเมย์ ตุนาซุงนี่ သူကမကြိုက်ဘူး ตัวเป็นอัปปะสลินเดโลนี่ ကျွန်တော်ပြုချင်တဲ့အိမ်တော်မပြုချင်ဘူးပြောတယ် ตัวอินกวนซุงเป็นอาหารตัวปลาตัวปลาเพียงนวมตกแสนแสนนี่ ဒါပေမဲ့ ตัวเจ้านี่นะ မရဘူး จริงอ่ะลูกพี่ မင်းကိုယူရမယ် ตัวเจ้านี่ลักจิกไหมนี่ ကဲမိတ် เสพจริงเลย မလုပ်လို့မရဘူး เสพเตะเตะมานี่ เสพตะตะนี่ စနေနေ့နဲ့ บางบางกะแกนจุง ဆိုင်ရောက်သွား ဆိုင်จุง ဆိုင်เกจุงลำเนี่ย ตัวเจ้านี่มันตุกิเจ้านี่นะ စိတ်ညစ်နေတဲ့ထိုင်နေတယ် อารมณ์ชิมที่มันตุกิเจ้านี่ သူဘေးမှာဝိုင်းကဝိုင်းဝိုင်းကလူနှစ်ယောက်က ตัวอินกวนซุงอ่ะ สะกวยจุงเง အဲ့လူနှစ်ယောက်ကပဲတကယ်ချင်း ว่าตะกะมีนี่ตุยนะ ไอ้ตะกะตังอารมณ์เนี่ยครับตุย တကယ်ချင်း A lawm hi mahmah. ဘာဖြစ်တာလဲ။ Bangci mawk hiam? Bangci mawk hiam tua tin kua sa kei ta ciang. ပြောချင်ပါဘူးဗျာ။ Kigen thei lo in thupha ngah. A lungsim uh kham mahmah thupha tawh pan. ဘာဖြစ်တာလဲ သူငယ်ချင်း။ Bang hi mawk hiam lawm hoih aw. Kei ka lawm hoih pen in numei hong pia hi. Ken na lawm kei le. ကျွန်တော် လူပျိုဘဝနဲ့ အများကြီး နေချင်တယ်။ Kei nuai ah mi tampi tak a ne om lai hi. ကျွန်တော် ဖြတ်သန်းရမယ့် ဘဝမှာ A kikim sitset in nuntak kibang in kalsuan un. Ngaihsutna tuamtuam kibang dimdiam in kalsuan un. မိန်းမ မယူချင်သေးဘူး။ Kei pen Pasian hun ah tawh numei deih pak nai keng. အိမ်က မရဘူး။ Kei innkuan sungah numei deih nai pak lo. မင်း မိန်းမ ယူရမယ်။ Kei mahmah in la lel numei ci hi. အရမ်း စိတ်ညစ်နေတာ။ Kei ka gen hangin ka lawmpa khasia mahmah hi. ဝမ်းမနည်းနဲ့။ Lawm hoih aw, lawm hoih aw, heh ken, စိတ်မညစ်နဲ့။ Lungdam in. ခင်ဗျား အဲ့ဒီ အတွေ့အကြုံက Tua ciangin ah kei selfie mahmah lel sam ding, kei tapi selfie lo kei kha ing. ကျွန်တော့်ကိုပဲ ကြည့်။ Kei pen hong en in. မိဘတွေက ပေးစားတယ်။ Innkuante pen huh ding, panpih ding kisam hi. Kei tua te innkuan pen a nungak hoih pen laksak mawk mawk kei hi. Ahi zongin kei pen ka kum pen kum 20 kum nga pha pan ing. Kei pen a hoih bek cia ka ding kalsuan ning. မိန်းမ မရနိုင်သေးဘူး။ Numei pen a ngah lo mawk mawk hi keng. နောက်ဆုံးကျတော့ A tawpna hoih, a tawpna penpen ah ခင်ဗျား သေဆုံးသွားလို့ရှိရင် kei si zenzen kha le ခင်ဗျားရဲ့ မျိုးဆက် ပျောက်သွားမယ်။ Ka lawm hoihte hong sihsan lo ding a. Innkuan sung pen hoih takin en nuam lai ing. အဲ့ဒါ မိဘစကားကို နားထောင်ပါ။ Tua innkuante kampau pen ka bia tu dong tam lai. ကျမ်းစာမှာ ပြောတယ်။ Lai Siangtho sungah gen hi. မိဘစကား နားထောင်သူက Innkuante thu ngai un. ကောင်းစားရမယ်။ Selfie sak un. Lungdam sak un. ဘုရားရှင် လူရှေ့မှာ မျက်နှာရတဲ့ Pasian in nang thupha pia ding hong hi. Hallelujah. Amen. Pai pa ding. Seh pa ding. La pa ding. Ne pa ding. Ante siangsak ding. Meikuangsak ding. Sadau kha ding. Kang ding. Hi lel ding. နှစ်ယောက်ဆိုတော့ အားလုံး ဆပ်ပြာကုန်။ အလွယ်ဘူး။ လွယ်မှာပေါ့။ လာလာ လာလာ သူငယ်ချင်း အကူအညီတောင်းပါ။ ကျွန်တော်က လောက စူးစမ်းတယ် စဉ်းစားတယ်။ စော်ရှိ စော်ရှိ။ သူငယ်ချင်း ကျွန်တော်က ပေးတယ် ပိုက်ဆံပေးတယ်။ 我这种介绍性。 မနေ့ပြန် လောက်လာမယ်နော်။ စော်我这是笑没是好戏哟。 မနေ့ပြန် ကျွန်တော်က ကားကြိုပို့မယ်နော်။ 好戏了。 ကျွန်တော် အိမ်မှာ ထားတယ်နော်။ 我这没好戏哟。 ဘိုက်လေး ထမင်းလေး ချက်တယ် အကုန်လုံး ချက်ပြီးပြီ။ 是什么好戏呀？ လူလေးပဲ ရှိတယ် လာတယ်။ ထမင်းစား။ တော့ပါ။